Hujan deras yang mengguyur sejak Sabtu 31 Desember dini hari menyebabkan wilayah Kota Semarang digenangi banjir hampir merata, termasuk sejumlah ruas jalan protokol di kawasan pusat kota. Berdasarkan pantauan di Semarang, Sabtu, beberapa ruas jalan protokol yang tergenang banjir, antara lain di kawasan Simpang 5, Jalan Gajah Mada, Jalan Pahlawan, dan Bundaran Bubakan. Ketinggian banjir bervariasi, seperti di kawasan Simpang 5 sekitar 40-50 cm, di Jalan Gajah Mada sekitar 30 hingga 40 cm, demikian pula Jalan Mataram hingga Bundaran Bubakan. Banjir juga menggenangi kawasan permukiman, seperti perumahan Tlogosari dan Genuk Indah. Bahkan, air juga memasuki rumah-rumah yang ketinggiannya sejajar atau lebih rendah dari jalan. Kondisi terkini di perumahan Mangkang, Gunung Jati, RT 11. Kondisi listrik juga masih nyala. Lur, banjir lur. Lur, banjir lur, aja lunga Semarang lur. Semarang banjir lur. Semarang banjir lur. Lur, aja lunga Semarang lur.